Buenos días, hoy te voy a mostrar cómo cambiar los sonidos en tu Samsung Galaxy Note 10. Para eso entramos en ajustes y ahora entramos en la pestaña sonidos y vibración. Aquí tenemos melodía, sonido de notificación, sonido de sistema, y para cambiar uno de ellos entramos en la pestaña. Aquí elegimos la melodía deseada. Volvemos y lo mismo podemos hacer con el sonido de notificación. Volvemos y vemos que los sonidos ya están cambiados. Aquí también cuando entramos en volumen podemos cambiar el volumen de la melodía, de los multimedias, notificaciones, sistema, etc. Y es todo. Muchas gracias por ver el video. Te invito a dejar un like, comentar y suscribirte a nuestro canal.